ita. Isagot mi kada iti istorya ana paulwan. Ti sadot anwang. Tampo kitang aldaw iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Naglawa talaga ti kataltalunan dito'y alugar. Apok, dito'y matinangiturungan ti alipugpog kadata. Wen, apong bubod. Nuang dayjay ah. Ayan na, banda ti ayan na. Kaslag papaarayat mat. Wen nga ro apong. Ala, mapanta iti ayan na. Sadot ka talaga, Anwang! Arayatan da. Padak alakay. Anya tiar aramidan di tanwang mo. Ha? Simat. Ay, gapot ta sadot da ito yung Anwang. Padak alakay. Ha! Nujak saplitay. Di mo't aggunay. Kita amnay. Aldawan, ngem di kampay nakadanon ije kiskisan. Kasano ngay amay isambut ti bagas iti manggatang. Sapay mapanen ije syudad ita. Aya? Apay met nga minadik aggunay si Kanwang. Talula ka ban nga irik day ta ingkabil ta iti pasagad mo. Nagdagsan nga rod. Sakit na banog akon. Nagdakkelan ka karni? Nabannog ka? Makabanog met. Si kaman nga rod. Timang iguyod iti pasagad. Na? Sakit at dapay lakay anak kasakay iti bukot mo. Ha? Aguray ka man padak alakay. Kasarsaritam met tinwang ko asadot. Wen, padak alakay. Tauray ayop. Makaawat mat. Ah, Ala? Agunay kan si Kanwang. Ing kayon, ta ipakiskis yugayan day ta irik. Masadutak nga rod. Ay. Sadot ka nga rod Anwang no kasta. ay talaga asadot da ito yung Anwang. Padak alakay. Hi! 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 Ay, Di na kaya timag na. Maluwag sa langan ti ulo na. ay, saan ah? Maditi kasta. Di mo dangran tinwang mo. Magna ka nga minan, Nwang. Ay, Tapno di nakadangran ti amom. Naimbag nga orasyon, nana. Ay, kastabot kada kayo, Barok. Ay, nagbaray ta. Hay! Sa dino ang lugar ay at inagapuan niyo. Apay nga ita kayo lang nga makita. Di talang bangira barangay ti ayan mi. Di ta tirad. Ay, kastagayam. Anya nga iti maipaay ko kada kayo. Mawaw kami iti apok kabsat. Mabalin ka di ti makiinom. Awon, mabiit lang, taindak mangalay ti danom. Agyaman kami iti danom. Agyaman kami, nana. Awan na anyaman na. Ay, siyak gayam ni Bubod. Ket ni Agilos met daytoy apok. Ay, siyak mo't ni Milyang. Apay kadian, nakadanon kayo dito'y barangay, May. Adda sapsapulen mi kabsat milyang. Ngem awan ti pagdagusan mi ditoy. Mabalin ka di ditoy balay mo. Oray agabang kami no iso. Ha? Kwa. Nasayat kami a tao kabsat. Saan kami adakes? Tapno agdwa-dwa ka kada kami. Ha? Sige makitak mo't ka. Saan kayo adakas? Sige, pasangbayan kayo dito'y balay ko. Adamay sasilid, abakante. Ijay ti pagturugan niyo iti rabi eh. Ay, thank you, kabsat milyang. Awan ka diti kadwayo dito yung agnana, Ed, nana? Ni sabas alakay ko. Napan ngamin nagpakiskis iti irek. Aging ka ita, awan pa'y laeng. Ay, simro man ngaminan katsenwang na. Amangan no di man magnan. No kasta. Asawam dyan nakasakay itinwang asadot.
Awan, kabsat. Ay, kastagayam. Pirmi asaplitan na Jenwang na. Marurot man nga tana. Dala, agina na kayo pa'y barok. Kabsat bubod. Ta, inak man nga ron agluto. Tama nga numabisin kayon. Ay, sige kabsat. Thank you. Apong, nas ka na mapagbalbaliw ta Jenwang. Sakbay apumanaw ta ditoy. Ha? Kan uray ni Tata Sabas, nas kan mat ngagbalbaliw. Sana rumbang aranggasan na tinwang na. Wan ah. Rumbang nga mo ni Tata Sabas, amasaksaktan mat Jenwang na. Iti parang sapsaplit na kan kuana. Kasanokit sadot mo't Jenwang. Iso anas kan ngagbalbaliw da. Sige, bagbagan ta ida. Ala, maturog tan tarabiin. Si Kanwang. Aggagat ka nga minwan. Tapno di nakadangran nila kay Sabas. Di ka agsadsadot. Tatalaga kas tatinwang. Katulungan dagiti manalon. Masadutak nga rod. Ay, Apay aya amakibiyang ka. Adaywan nakman. Kunamlano na taor ka. na? Nagalasan ti pa nagsungsong bat mo anwang? Nagalas gayam ti ugalim? Pumanaw kan tita sangok. Agin lalaing. Na? Kunamlano asino ka. Basta aramidem ti imbagak. Aggagat ka. Di ka agsadot-sadot tapno di nakadangran ti amom. Kog tarak tupay ti amok. Wano saan katsang duwag. Ay, anya? Ay, saan ah? Amangan no parchen nakaadi na oras. Ha? Wan, isungag tungpal ka iti imbagak. Tapno di nakadangran ti amom. Hi! Alan magnaka si Kanwang. Nagbuntog ka. Si Kalatinwang akasta. Darasem! Kanon to pa'y makadanon tayo jay talon ngay. Hi! Dayjayan da ka kasabas kan tinwang na apok. Kita mo, laylayatan manen nila kay sabas tinwang na. Wen nga rod, Apong. Ay, natangken ti ulo day taanwang. Saan na mabagbagaan? Awan ka no ti bibiyang ko kenkwana. Kasta ti kunana, Apong? Wen, No kastang rod. Saan ta apanawan? Bagbagaan talata, aging gang agbalbaliw. Umay ka, Apong. Asit ganta ida. wen ah. Tulungan ta ni Tata Sabas iti trabaho iti talon. Tapaliiwan ta ida itinwang. Alan magnaka. Kasano ngay amaarado ti mulak iti pagay no di kamot magna. Agunay kan Anay Ay, salbag ka lang. Magna ka ngaminan wang. Nagsadot kalakit ngaminan ayak. tarupam. Na? Ay, Ayay. Hey, bagbagaan ka ngemda kesti sungbat mo. Tarupam. magnakan kunak. Hi! Ay, kasat sabas. Sige, saplitan pay. Ganabon ti sadot. Saplitan iti nakapigpig sa. Sang doon ka dita, makitam. Sige, kabsat sabas. Saplitan pay ta gungguna na. Nagalas ti ugali na. Ay, talaga masurunak iti da iti anwang. Kabsat bubog. Partsiksan. Taila ko iti chindan ti papaitan na. Ay, sige. Parchemkit din. Ha. Saan? Diyak kayat ti maparti. Diyak kayat. Ala, yawid mong tanwang mo. Tayin ka parchen. Tulungan ka pa ya. Saan? Ha. Saan? Diyak kayat ti maparti. Hi! Magnakan anwang. Tapno makaradutan. Ay, salbag ka. Hi! Ay, una yan day dyan, wang.
Di namat kayak timag na. Nabanlog ako na mga Kasano ngay ang makaarado ni kabsat sabas? So, bagday ta anwang. Bagbagak ngam di na kaya't ti dumngag. Aghasem ta songbatan na kiti baribar. Hey! Ay, nakaungatan na kay sabas. Sap-saplitan na. Ay, madi. Magnakan! Panagragas daytan. Sige! Uminom ka, Nuang! Alan, nuang. Ingkan, di tayan ti danom ta uminom ka. Di mo kunaan akasadot mo pa'y. Yalaan nakman, iti danom, tamasadotak. Ay. Sadot atalaga da ito'y nuang mo. Ay, huwag nga raud. Hey! Apay ngay, di namat kaya ti uminom. Iso nga rod nga inyag ko dito karayan tapno uminom. Di mo kaya ti uminom, nuang. Yalaan nak, iti inuman. Ay, Sika Anwang, no kastam lang nga sadot. Nasaysayatan no ilako dakan ti amom. Tagumatang dayti sa bali Anwang. Dayti talaga makatulong kadakwada. Asaan kat ama kaipaay kadakwada iti sakit ti ulo. Anya, Ket no mapan ka iti sa bali a tao, amangan no karnyen dakan. Gapo iti kinasadot mo. anya, No di ka pa'y lagbaliw, kasta talaga ti mapasamak ken ka. masadotak nga rod. wano saan? Itayab na kan ti alipugpog. Tailemus na kay gibaybay. Tawan metlat sirbim. Aguray kayo man. Kasarsarita yu dahi tanuang ka. Akas lakid din maawatan na ti bagbagayaw. Wan, padak alakay. Maawatan na ti bagbagami. Ket no baribar pa'y ti panagsungsong bat na. Iswa da ito'y anwang mo. Nagalas ti ugali na. Sadot laro dan. Baribar pa'y ti panagsungsong bat na. Ay, ilakok sa langin dahi tanuang. Makapahay blood at talaga. Kastoy ti kayat ko. Daytay nakalinong latan, dito'y sirok ti kayo. Jak kayat ti agarado. Anya nga ro ti sirbim Anwang, no di ka mat makatulong. Masadotak nga rod. Nuang, di mo asutan ti pungtot ti amom ken ka. No nagagat ka, tratuan na kay tinasaya ti amom. Ngam no sadot ka, saplitan na ka. Kog tarak tupay, jay amok. No kasta ti aramidam, sigurado apartyan na kan. Wano ilako na kan, kat mapan kay ti sabali nga amo. Kat di mo ammo, no nasaya ti pagbanagam. Masadotak met nga rod. Nuang, awan tinasaya at amaganab ti sadot. Sardengan dakman. Tajak kayat adenggan ti bagbagayo. Da kayo ti agkaget no kayat yo. No kasta, makaammo ka nga roden. Maawatak metkit de. No apay adang ram jenwang mo. Gapo iti kinasadot na. Hangem no mabalin. Kat di tay labsen ti mangdangran iti dingwen. Wen padak alakay. Nakitak ti pamayam amang saplit itinwang mo. Iso a kontrolem. Tama di ti sobra. Amangan kit dinukugtaran na ka. Kasta ti kunana. Kugtaran na ka kano. Ngem binutbutang mi. Adi na ararami din ti kasta. Ngamin. Amangan no parjem. Wano saan. Ket ilakom. Kasta talaga ti pampanunutan. Ano sam jenwang mo? Ken bagbagaan mi kani agilos nga apok. Tabareng aggageten. Day tagayam ti talaga arason. No apay nga da kayo ditoy. Kabsat bubod. Wan, kabsat milyang. Simple lang ti misyon mi. Jay nuang yu. Angem saan analaka. Gaputa natangken ti ulo na. Dayta talaga ti pagungungtan ni Sabas. Inaldaw, asap-saplitan na tinuang na. Kaputa, sadot mat. Wan, kat sana maiparbeng dayta.
Iso binagbagaan mi meten ni kabsat sa abas. Anya nga rod ti aramiden na. Di kagda nagkabsat. Tamasulbar metlaeng. Awan ti misyon mi, adi nagbaligi. Sige, mangankan, Nuang. Kuna ni Tata Sabas, nas ka na makarado adagos, tapno makaraapan. Masadutak nga rod. Agarado ka, asiksi ka, no kayat mo. Talaga ka di asadot ka? Adi ka dumungag iti pamagbaga? Masadutak nga rod. Nagrigat ti agarado. Nukas ta nga rod, nasaysaya atan ama ilamas ka ijibaybay. Kasano kuma mapasamak dayta. Kun kunamla dayta. Kastagayam. Alipogpog. Saan? Inisunat. Inakilumbas si baybay. Agbalbaliw akon. Wanya, karitan nakpay, Nuang? Saan na yan? Nuang, no di ka pa'y lagagat, talaga nga ilamas na kan ijibaybay ti alipugpog. Kayat mo ka diti kasta? Pagpiyastaan da ka dagiti pating, kan piranha ijibaybay. Saan? Diyak kayat. Sige, agkagat akon. Iti ka nito nga agsadot-sadot ka. Kasta talaga ti mapasamakan ka. Laglagi pun dayta. Sige, magnaka nga ruden, tagarado tan. Ha? Nalpasan? Nakaarado kan agilos barok? Ay na, agiyaman na. Wen Tata Sabas, gimagatan tinuang mo. Ay, agiyaman nak. Kunaklakit din no jakon makaraap. Binagbaga ka na imbag tinuang mo, Tata Sabas. Kat nagkaringa gagatan. Kat sapela ko ma, tadi umatranggasan. Tada matriknana masaktan. Ay awan. Saanen barok? Sapsaplita, gaputa sa daot. Angam ita, saanin, basta nagagitlakit day. Kitaan nyo. Naglawan tinarado. Kaputa nagagitakon. Kasaya at launay, Nuang. Iti kasta. Saan na ka nasaplitan ti amom? Kaet no, agtuloy ti kinagagat mo. Awan nga ruden parikot. Basta laglagi pam, Nuang. No nagagat ka, agsayaat ka. Ngam no sadot ka, awan tinasaya at amaganab mo. Wen, laglagi pag. At dati alipugpog amang bambantaykan ka, Nuang. Iti ka nito asubyam ti sigod a kinasadot mo. Itayab na ka ti alipugpog, nga ilam mas ijibaybay. Wen, laglagi pag dayta. Kan talaga nagagitakon. Kas makita yumat, nalpasan ti panagarado mi iti amok. Naglawa tinarado mi, ket mabalin nanton ti agmula. Nasayat no kasta. Hala, agsingsingpat kan aggagagat ka akanayon. Matungpal. Itan kagayem, tinaggibusan ti sabalimanen nga istorya. Anay tampok itang aldaw, iti pannakigasanggasat ti Mortalahiro. Dito'y drama, anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipugpog!